Hello everyone, a very good morning. To aji la update to first to ine aise. Assam te Nagaon koina ekta district ase, aru tate para to ekta teacher to harai jai na ase koina etu apni ke sob para ke janai di ase. Aru etu teacher to school para tai wapas ghor te ja time te tate para hi tai la maiki khan to sob ghor te rukhi thakise. Hoile bi teacher to aha nai, ghor te puncha nai koina etu bi apni sob ke janai di ase. Tai hodai to ghor te ja aru aha to same timing te up down kuri thake. Hoile bi etu to eman deri tak bi naha karne maiki bi jai kena huda hudi karne to pura time te to school para to ulai na thakise, hoile bi ghor te puncha nai koina etu bi apni ke sob para ke janai di ase. Aru etu teacher to Saturday para harai na ase koina etu bi apni ke janai di ase. Etu teacher la naam to Medhi ase, aru Medhi la wife para FIR lodge kurina thaka to etu hisab te to Saturday te school te ja time te aru school para aha time te, wapas aha time te to ghor te puncha nai koina Saturday din para tai gayab ase koina etu bi apni sob ke janai di ase. Aru apni khan bishi manu jane thakibo, Nepal te Kathmandu la tate pine landslide aina ase. Aru etu landslide te Kathmandu la ekta part ase, Acham koina, Acham parts ase, etu toh jaga la naam ase. Aru yate toh 13 manu toh murise, 13, 13 jon toh manu toh murise, aru tate para 10 jon toh gayab ase, missing ase koina etu bi apni ke sob para ke janai di ase. Aru Kathmandu te toh landslide khan toh hua toh ekdam hi mon khushi napa la kotha bi ase, kile mane moi bi tate jai na ase, aru jai na ahi na bi ekdam etu jaga toh ekdam bhal holy places khan nishina ase, aru tate toh ena incident hua toh etu bi olop mon dukh hua la kotha ase koina etu bi apni khan sob ke janai di ase. Acha, next update aha toh Mizoram police. Mizoram police te toh 43 year la maiki ke arrest kurina ase. Aru etu toh arrest kura time te toh huge amount of heroin, heroin dhurise koise. Heroin toh Bollywood te kam kura aru ena Hollywood te kam kura la heroin nohoi de. Heroin, ganja, drugs, heroin na, etu khan dhurise koise. Etu la value toh market te 1.87 crore thakise koina etu bi apni sob ke janai di ase. Aru etu dhura toh international market Mizoram te ase, etu toh Aizawl koina tate dhura paise koina. Etu toh Friday la din la incident ase koina etu bi apni sob ke janai di ase. Aru report la hisab para toh Special Narcotics Team tai khan para 374 grams of heroin aru 29 soap ke, soap na sabun la baksa nishina na box te, etu bitor te 374 grams aru 29 soap box toh paise koina etu bi apni ke janai di ase. Acha, last aru final update aha toh, etu toh large quantity of drugs, bishi drugs, bishi amount of drugs toh seize kurina thakise police operation, police khan para operation kura time te. Etu toh Barpeta district, etu toh Assam te ase, Barpeta district te ase koina etu bi apni sob ke janai di ase. Ekdam bishi drugs, etu khan toh Assam te toh bhal para saile toh ekdam bishi drugs, Nagaland te sunflower drugs chula nishina na, Assam te bi iman drugs khan hui ase, aru Assam police khan bi iman fight kuri ase etu la opor te koina etu bi apni sob ke janai di ase. Thank you so much everyone for watching the video.